macchia. E lui dice di voler camminare. J'étais surpris agréablement. Ero molto sorpreso. Et il a marché, il a monté tellement vite avec moi que moi j'étais surpris. E ha camminato talmente in fretta che io Il m'a ero dit, sorpreso. E camminavo molto velocemente. alors que l'autre fois, quand on était allé quand les hommes de Dieu sont venus à Côte d'Ivoire, c'était plus lent. Un'altra volta con gli uomini di Dio siamo venuti dalla Costa Oi, era molto lento a camminare. E ero molto sorpreso quando lo vedo salire velocemente. Vraiment, le Seigneur fait grâce. Il Signore ha fatto grazia. Et je bénis son Saint-Nom. E benedisco il suo santo Je dis nome. encore que ce témoignage, le second qui suit, E la seconda testimonianza c'est celui d'hier à l'évangélisation. è stata quella dell'evangelizzazione. Parce que, franchement, je vous dis la vérité. Perché in verità, vi dico la verità, C'est seulement hier en Italie ici que j'ai pris le micro. è stato qui ieri in Italia che Il io ho a preso il pris le microfono. micro. Che io ho preso il microfono. Quand il a fini, quand il était en train de faire, Quando il fratello Emanuele stava evangelizzando J'ai eu la il microfono, ho avuto la gioia de le remplacer, de prendre le micro, moi aussi, de parler. di sostituirlo e di prendere il microfono per parlare. En français, je n'ai jamais fait. In francese non l'ho mai fatto. La langue que je peux bien parler, La lingua che posso parlare bene, dans ma langue maternelle, je peux bien parler. la mia lingua materna Je posso n'ai jamais pris le parlare, micro pour évangéliser publiquement. ma non ho mai preso il microfono per evangelizzare En pubblicamente. Italie, on a fait ça. Soltanto qui in Italia l'ho fatto. Cette joie, je ne sais pas. Je n'arrive pas à décrire quoi. Les gens passaient jusqu'à un qui me dit, va travailler. E questa gioia non riuscivo a descriverlo, finché anche quando stavo evangelizzando, uno mi ha detto vai a lavorare. Parce que le feu de Dieu qui sort de notre bouche là, c'est-à-dire que je parlais même si moi il t'arrive là, il n'arrive plus, je dis, allez, il faut parler. C'era il fuoco che usciva dalla mia bocca che non riuscivo più a controllarmi e continuavo a parlare. E il fuoco che usciva dalla mia bocca, Parce que la parole de Dieu, c'est un feu ou un marteau qui brise. perché la parola di Dio è un fuoco, Ça brûle è un martello, et ça fracasse. brucia e spacca. Quand l'ennemi entend ça, quand les démons entendent ça, ça les énerve. E quando i demoni ascoltano questa parola si arrabbiano Il dit, va travailler. e ti dicono vai a lavorare. Comme si le travail là, ils ont travaillé depuis jusqu'à travail là, leur donner quoi. Come se il lavoro ti potesse salvare. S'ils ne changent pas de vie, E con in realtà se non cambiano la loro vita, c'est l'enfer qui les attend. è l'inferno che li aspetta. Et c'est triste à vivre. E questo è triste da vivere. Hier, quand on est arrivé là-bas, Io quando sono arrivato lui, il a all'evangelizzazione, senti la tristesse. L'homme de Dieu a il senti la fratello tristesse. Moïse ha sentito la tristezza. L'ambiance, c'est hostile. L'ambiente era ostile. Tu vois les gens qui sont pratiquement nus. Le persone che sono Ça praticamente fait nude mal au cœur. e questo fa male al cuore. L'esprit a... Tu es irrité un esprit, quoi. Lo spirito dentro di te sei tutto irritato, Le sei Seigneur tutto va te faire irritato. parler parce que Ma il Signore ti farà parlare il est amour, perché è amore, il est patient. è paziente. Si le Seigneur n'est pas patient, Se là, il Signore è paziente, comme il a dit à Moïse, come ha detto a Mosè, Moïse, j'en ai assez, je vais tuer ce peuple-là et puis je refais un autre. Mosè basta, ucciderò questo popolo e ne farò un altro. Moïse a dit non. Ma Mosè ha detto no Signore, Seigneur, les gens, le monde va dire, les Égyptiens vont dire, cosa diranno gli altri popoli di te? c'est parce que tu peux pas les sauver que tu les fais venir pour les tuer dans le Perché désert. tu non li puoi salvare, ecco perché li porti nel deserto per ucciderli. Seigneur, patience, Ma il Signore sii paziente, patience, paziente, patience. paziente. Et c'est cette patience-là, E è questa pazienza nous tous, che noi tutti, le Seigneur manifeste envers nous. il Signore manifesta verso di Quand noi. tu vois le peuple qui est nu, Quando vedi questo popolo che è nudo, que ce soit en France, dans le monde, che partout sta en in Italie, Francia, in Italia, in tutto il mal mondo, au cœur à leur place. il tuo cuore si sente male. Mais hier, on était comme eux aussi. Hein. Ma anche noi ieri nel passato nel mondo eravamo come loro. La patience de Dieu, Ma per via della pazienza di Dio amène le salut. siamo stati salvati. Nous bénissons le nom du Seigneur. E Jésus benediciamo a il fait Signore. hier. Ah, Et il va faire encore aujourd'hui et tous les jours pour Dio Dieu. farà oggi e domani Dio per noi. Amen. Amen. amen, amen. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Que le Seigneur nous bénisse. E il Signore ci benedica. Voilà, c'est un petit message, Questo et piccolo un messaggio, témoignage à l'appui encore que je vais donner à mon frère et à ma soeur. questa è una piccola testimonianza che dà mio fratello e mia sorella. C'est que ce matin, quand la soeur Jeanne a appelé, E che questa mattina con la sorella Giovanna ha chiamato que si on est prêt de l'appeler, venir la chercher. se siamo pronti di chiamarla per venire a cercarla. Elle dit Amen. Ho detto amen. Donc quand on était prêt et on est arrivé chez elle, E quando siamo arrivati da lei, on a sonné, ils nous ont ouvert. Ils étaient déjà prêts même. erano già pronti per uscire. Donc on les a aidés Li abbiamo aiutati on descendait e stiamo l'escalier. uscendo le Parce scale. que comme d'habitude, quand on va les prendre, papa David
on arrive devant les escaliers. Ma di solito quando andiamo a prendere, fatto David, quando arriviamo davanti alle scale, Il descend de sa chaise et puis il descend avec les barres de fer. e scende dalla sua sedia e scende le scale aiutandosi con le sbarre. Les barres de fer. Maintenant, quand il a commencé à descendre, E, ce que les pas qu'il faisait, e quando è iniziato a scendere, i passi che faceva, et que les pas n'étaient pas comme ce que l'homme voulait. e i suoi passi, anche se i suoi passi non erano come l'uomo voleva, Sa femme parlait sua moglie parlava que lui changer les pieds. di cambiare i suoi passi. Donc, mais lui, il continuait à mettre le pied qu'il devait mettre. E lui cominciava a camminare come gli pareva meglio. Donc, moi, je l'aidais aussi doucement, doucement, Nathan et moi, Anche io e fratello Natale ritrovavamo piano piano a scendere, jusqu'à ce qu'on arrive dans la voiture. finché siamo arrivati in macchina. Maintenant, avant d'arriver dans la voiture, la dernière marche qu'il a mis sur pied, E quando è arrivato in macchina, l'ultimo passo che ha fatto, j'ai compris que quand il fait les choses, quand sa femme parle, c'est comme si on le frappe d'un côté. C'est comme si c'est un choc, il reçoit. è come se ho capito che è come se ogni volta che fa qualcosa e sua moglie parla, è come se per lui fosse uno shock che riceve. Allora lo rendi un po' debole. Ça le rend un peu fragile. E ciò lo rende un po' fragile. Donc, quand on est monté dans la voiture, Quando sono stati in macchina, le Seigneur encore me met un cœur mi si metteva in cuore de mettre la patience, de dire la patience. di parlare della pazienza, Mais je ne voulais pas dire. ma io non volevo dirlo. C'est moi qui conduis la voiture. Io mi stavo guidando la macchina Et il m'a donné un message, je voulais résister. e insieme lo Spirito Santo mi dà un messaggio, ma io volevo resistere. Ça fait que je conduis la voiture, mais je n'étais pas bien. E ciò mi faceva sentire un po' scomodo quando guido la macchina. Parce que je voulais tenir pour qu'on arrive ici. Perché io volevo cercare di resistere finché arriviamo qui. Mais je n'étais pas bien, je ne sais pas comment il faut faire. Ma non mi sento bene in me stesso. Donc c'est sorti comme ça. E a un certo punto è uscita la mia Et j'ai bocca. dit, j'ai commencé à parler à ma soeur E ho parlato a mia sorella Giovanna d'avoir la patience. di avere la pazienza. D'avoir la Di avere la patience. pazienza. Donc quand je disais d'avoir la patience, Quando diceva lei di avere la pazienza, comme elle aussi, elle est enfant de Dieu, elle a compris e lei essendo figlia di Dio que c'est par rapport à la situation de son mari. ha capito direttamente che è riguardo la situazione di sua moglie. Moi aussi, je ne voulais pas, parce que si on avance, elle va s'attrister. E io non volevo rattristarla. Et j'ai dit non, c'est pas par rapport à la situation de ton mari. Io ho detto no, non riguarda la situazione del tuo marito, Mais tu dois avoir la patience dans tout, ma devi avere la pazienza in tutto, dans tout ce que tu fais. in tutto ciò che fai. Que c'est ce qui va te sauver, ça va sauver ta famille. È ciò che ti salverà e salverà la tua famiglia. Parce que cette même patience, nous tous, on doit l'avoir. Perché questa stessa pazienza noi lo dobbiamo avere. Et puis, elle m'a dit d'accord. Lei mi ha detto ok. Quand j'ai fini de dire, Quando ho finito di dire, j'étais comme si je n'avais rien, j'étais tranquille, tout était libéré. io mi sento più libero, mi sento bene. Et puis, on est venu. E siamo arrivati. Et Ah, oui. quand on est venu, on est arrivé devant la porte. E quando siamo arrivati davanti alla porta, Pendant que j'ai fermé la voiture, mentre stavo ils mentre étaient stavo sortis. chiudendo la macchina, loro sono già usciti. Je devais appeler Emmanuel et Jean pour venir nous aider. Volevo chiamare il fratello Emanuele e Giovanni per aiutarci a poter fare Je cosa. lève les yeux, ils sont déjà arrivés Et au comment- deuxième escalier. Alzo gli occhi, sono già alla seconda scala. Donc, j'ai compris tout de suite. E ho capito che Maintenant, quand je vais tourner un peu derrière, mais quand on venait d'abord dans la voiture torno un po' indietro, et que j'ai déjà donné le message, torno un po' indietro, quindi avevamo una macchina e ho già fatto il messaggio della pazienza. le Seigneur me mettait en cœur que quand on va arriver ici, il va marcher. Au Si mi sta nom in de cuore Jésus. che quando siamo arrivati in casa avevo camminato. Mais ça, je n'ai pas pu dire parce que je me suis dit quoi? Tu as lancé le message tout de suite. C'est toi quand tu vas dire quelque chose. Attends, je vais fermer. Mi sono detto, tu mi hai già dato un messaggio della pazienza, ora mi dai un altro messaggio, aspetta che chiudo la mia bocca. Donc, mais cette fois-ci, quand j'ai fermé la bouche et je regarde, ça se fait. E quando ho chiuso la bocca ho visto che stava facendo. Nous allons bénir ensemble le nom de Jésus. Amen. Nous allons lui dire merci parce que c'est un Dieu vrai. Diciamo grazie al Signore perché è un Dio Et vero. fort, c'est le grand Dieu. Fedele. Que
sa volonté se fasse. la sua volontà si faccia. Amen. Amen. Donc, on va l'acclamer d'abord. On va lui dire merci, on va prier pour notre papa. Adesso diciamogli grazie e preghiamo dopo il nostro fratello. Donc, peuple de Dieu, élevons la voix, on va lui dire merci. Alza la voce e ringraziamo il Signore. D'accord, nous allons, les hommes de Dieu, L'uomo di Dio, non, je pense que tout le monde a levé la main. Ok, donc nous devons le mettre ici, madame. Ici, donc, tout le monde lève sa main. On envoie sa grâce de Jésus. Amen. Amen. Donc, peuple de Dieu, on va tous élever les mains Alziamo tutte le mani, la voce, devant le trône de notre papa davanti al trono di pour que Padre. lui, la grâce qu'il a accordée maintenant, La grazia che accorderà, che ha dato oggi, pour qu'il puisse marcher affinché possa camminare et monter les escaliers, e salire le scale, que cette grâce demeure sur lui che questa grazia dimora su di et lui le fait marcher e lo faccia camminare sans tenir rien. senza tenere nulla. Que l'appui, que le Seigneur soit son appui Che il Signore sia il suo appoggio, et que il marche au nom de Jésus. cammina nel nome di Gesù Cristo. Donc, élevons la voix. Alza la voce, alza le mani e preghiamo. Seigneur Jésus, béni soit ton nom. Seigneur Jésus, merci pour la grâce et pour la vie que nous avons. Papa Jésus, voilà ton serviteur. Oh Seigneur, de la façon dont tu as permis que tu oh Seigneur Jésus, nous te remercions. Merci pour Jésus, Jésus, que le roi ne soit plus sur la vie, que l'homme ne soit plus sur la vie. Toi, Seigneur Jésus, ne soit plus sur la vie. La façon dont tu as permis que nous montions, qui continue de penser, tout ce qui l'empêchait de marcher, Amen.